Hvernig, það var torsótt í smáralum í kvöld. Hvað er að gerast hjá þínum stúlkum? Hvað vinnir þennan? Já, ætlum við svona skríðum mikið gegnum þetta með því að taka bara nógu mikið að sóknarfókustin. Það hélt okkur bara dundin í leiknum. Við vorum bara rosalega flatar hans með allan leikinn. Byrjuðum svo allt í lagi, náðum smá rönni, eða ekki allt í lagi, í öðrun hygglita. Komið aðeins og þá ég held þetta væri kannski aðeins að spella. Fengum svona hraðasóknir og svo var dóldi kærlis bara að reyður sem hans beg, allir tíman. Leikarnir ná komið sinni í þrjú stig, þetta bara lokleiks, hlutin að hafa runnið kalt vatn á milli. Við þá til að missa munin svona niður drastinu. Jú, þetta vill maður alltaf sér í. Ég var náttúrulega bara óanægður nánast með alla leikinn bara með spilamennskuna, sko. Og það var náttúrulega ennþá verra í fjórðu leiklut að minkandi í þrjá og þá hættum við að spila á transvísut ívörðin hjá okkur bara mjög döpur. Hættum að tókum svekkilsi með okkur sóknarlega, varnarlega og voru lengi að hlaupa aftur og pikkum menn. En ég segi, þannig að það er ekkert mikið sem við getum tekið út úr þessu leik annað en bara þessi tvö stig, sko. Gífulega mikið, alveg þó nokkri leikmenn sem þú ert með í íslenska landsliðinu sem fara í þennan landsliðsglugga. Hvernig hefur liðið þeir að koma saman svona síðan að þið náðu að fara að æfa saman aftur þetta? Já, það er náttúrulega... Þetta er jákvætt eða neikvætt að missa leikmenn út? Það er náttúrulega jákvættur það er að fara að spila með landslið og bara frábært og við erum náttúrulega bara stoltir af því. Og vorum náttúrulega valda fjórar en Eva komst ekki þessa ferð. En það er slæmt upp á að missa þessu langa tíma. Þannig hefur ekki verið, ég hef ekki verið mjög marg stelpur á æfingum þannig séð. Meiðsli og annað komið upp en það er bara í glugganum. Þetta var dóldið svona eins og verðum að spila dóldið í ágústans með þessi leikur. Já, þetta væri svona enn eitt prísis og leikurinn. Þetta konar nokkra vikur síðan að spila sér. Já, þrjár vikur og engin æfingaleiki svo sem er milli og við náum því ekki. Við vorum svona að reyna aðeins en veist, tvösti í dag, alla konar heim, hópurinn komið saman og nú bara áfram gakk og heldum áram. Næsti leikur eru nýliðar Fjölnis sem að hafa sér ekkert eins og nýliðar hafa gert síðust ári í þessari deild. Nei, það er bara... Það eru jafnar ykkur stigum, held ég. Já, ok. Ég er ekki alveg... Á svipuðum stað að það. Já, svipuðum stað að það. Hvað þurfum við að gera til að ná í sigur þar? Við þurfum náttúrulega bara aðeins að bæta okkur, veist. Við höfum verið nokkuð solid varnarlega í vetur og við erum aðeins að ströggla sóknarlega og aðalega bara við erum hittur náttúrulega bara mjög illa. Ég veit ekki hvað er þristunum í dag, ég veit ekki hvort við náum 100% eða eitthvað, ég er ekki eftir að skoða. En við erum að skjóta mjög illa og það er kannski sem við erum að fá aðeins í, bara trúna aðeins stoltið á skotin okkar og fá flæðið aðeins á mótið gott og ef vörnin heldur þá eigum við góðan séns á að vinna fjölinn. Frábært, takk fyrir þessu.